Itay aming kakabsat, iti daytoy panang celebrate tayo, iti nasanto na misa, iti may kadwa Domingo, iti Quaresma, intay man danggayan, ti kabsat tayong agyaman, ni Richard Haramel, ken Lilia Haramel. Tumakder tayo aming kakabsat. Hintayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na anaya, dayawin di agresar, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami ken Kakabsat, agtalag tayo iti pagayatan ti Diyos, dagiti plano na kada tayo, italag tayo kenkwana ti amin tayo. Adda nga amuna ti pangiturungan na datayo ngam ti bukod tayo nga plano. Iti daytoy nga panagtalag, iti amin na puso, panunot ken nakam tayo. Pagbabawyan tayo pa dagiti basbasol tayo tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod iti nasantuan a misteryo. Iti napakumbaba nakem kuna tayo agkonpesar iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasya ken Santa Maria ngagnayon ni Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken santos. Ken kada kayo met kakabsat tay kakaasid kuma iti Apo tayo Dios. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Dios ket kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Kumararag tayo. O Diyos, imbilin mo adenggan ni iti ayayatem nga anak mo, taraunam kad dagiti kararwami, kadagiti pannorsurom, tapno kalpasan di panang dalos mo kada kami, ken di panang ted mo iti nailangitan asirib, maparagsakan kamto amang buybuya itadayag mo sa dilangit, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos,
iso makipagbiag kan makipag-ari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan tinggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Genesis. Sino ti Diyos ni Abraham? Kinunanang Abraham, anya apo. Insungbat ni Abraham, kinuna ti Diyos, alaem ni Isaac akakaisuna, kendungdungwem nga anak. Ket inka ije Moria, iti bantay nga pakitak to ken ka, itatagmunto kanyak ti Isaac akas daton amapuuran. Idi dumteng day ti diso nga imbaga ni Diyos ken kuana, nagbangon sadyay ni Abraham iti maysa nga altar. Inornos na dagiti kayo iti rabaw ti altar. Inala na ni Abraham iti buneng tapno patayan na ti ubing. Ngem nagpukaw ti anghel ti Apo manipod langit. Abraham, Abraham, kinunana. Anya Apo, insungbat ni Abraham, di mo sagiden wenuranggasan ti ubing. Kinuna ti anghel, makita kon nga agbuteng kay ti Diyos, tadi ka ng kedked amang tedken kwa na ti kakaisuna nga anak mo. Inwaras ni Abraham ti panagkita na. Nakita na ti maysa kalakyan na karnero, anay salat ti Sara na iti basit a narukbos a kayo. Napannain nala ti karnero ket indatag na daton a mapuoran asukat ti anak na. Nagsaumanen ti anghel ti Apo manipod langit. Ti Apo tagsasao, isa patak itinagan ko ay bendisyon ng kanto itinawadwad. Tay naramid mo daytoy, kendi ka nagkedked amang ted kanyak, iti kakaisuna nga anak mo. Ikari ka padwekto dagiti kapututam, akas iti kaado dagiti bitwen sa dilangit, wenno dagiti darat iti igit ti baybay. Parmekento dagiti kapututam, dagiti kabusorda. Dawaten to kanyak dagiti amin na nasyon iti lubong, a bendisyonak ida akas panang bendisyon ko kadagiti kapututam. Aramidek to daytoy gapu iti panagtulog mo iti bilin ko. Ti sao ti Apo. Agbiagak iti matang ti Apo iti pagnaydan iti sibibiyag. Mamatiak lataura iti kinunak, nakaroon na iti panagsagabak, maladingitan ti Apo numatay ti maysa kadagiti pinili na. Biyagat ti matang ti Apo, digiti pagnaydan nagiti sibibiyag. Adipen na ako, Apo, agserbiak ken ka kas panagserbi day dinanang ko. Ited mo kanyak ti waya-waya, iroknoy kuntuken ka ti dato na pagyaman, ket idatag kuntuken ka iti kararag ko. Agbiag iti matang ti Apo, iti pagnaydan nagiti sibibiyag. Iti matang dagiti amin na tattaom, iti paraangan ti templom iti Jerusalem, tong palekto tin karikken ka. Agbiag iti matang ti Apo, iti pagnaydan nagiti sibibiyag. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. No kadwayo ti Dios awan ti makibael a bumusor kadatayo. Di na impaidam ti mismo nga anak na. No diket indaton na ngagpaay kadatayo amin. No impaay na ti anak na kadatayo. Dinto kadisi sasagana amang tedmet kadatayo iti iso amin. Siya sinon to ti mangidarum kadagiti pinili ti Dios. Ti mismo a Dios ibilang na ida nga awan basol da. Siya sino nga rod ti makabalin ang mangukom kadakwada. Ni Kristo Jesus anatay saan la na pagungar no diket adda iti makanawan ti Dios ket isu ti mangibabait kadatayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sidadang kang Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madayda
dayaw ti balikas mo, maitan tanok tinagan mo, maitan tanok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamit Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria timipay ken ka, Apo. Inkuyog na Jesus da Pedro, Santiago ken Juan, ket is-iso da asimmang at iti maysa abantay. Ijay nagbalbaliw tilangan ni Jesus iti imatang da. Nagranyag unay dagiti pagan-anay na ket makapurar ti pudaw na. Awan dito'y lubong ti si asino man ang makapapudaw kadakwada, akas ti kapudaw da. Pagamuan nagparang kadakwada, da Elias ken Moises ang makisasao ken Jesus. Bimmalet ni Pedro ket kinunana ken Jesus, Maestro, nagsaya aten ti kadda tayo ditoy. Mangibaon kami ket di iti tallo a kalapaw, maysa ti paraken ka, maysa ti paraken ni Moises, ken maysa paraken ni Elias. Napnuan ngamin dagiti adalan ti sidda o ken buteng, ket saan nga ammo ni Pedro ti tumutop asasawen na. Nagparang ti ulep anang linong kadakwada, ket adda nang ngegda atimet ang naggapo iti ulep. Daytoy ti anak ko adong dungwek, daytoy ti anak ko adong dungwek, kinunana. Dumngeg kayo ken kuana. Dinagdagos da nga inwaras ti panagkita da, ngem awan sabali ang nakita da no dilaeng ni Jesus. Idi sumalsalog ni Jesus ken dagiti adalan na iti bantay, imbilin na kadakwada, awan pangibagbagan nyo, tinaimatangan nyo, ibagayon tulaeng daytoy, kalpasan ti panagungar ti anak ti tao. Tinungpalda day taabilin, no pa'y nagsisinnaludsod da, anya akayat asawen ti panagungar kadagiti natay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, O Kristo. Good evening. Usually, no, dati adda makikita nga ubing, ibagbaga kanya na ng runan no lalaki, ladar siyem ti dumakkel ta, agpadi kanto. Kaduan na mga sungbat dagiti inna, haan apo, nang runan no may sa di ubing, kunana may sa nga ruden apo, nang runan may sa lalaki kunada, madida kanu kayat ta may sa, mapukaw kanu ta pulida. Kunak mga itantanim ni Tim, kung ano mayat tapuliyo. Kunak mga, namahaan kung kunak la. Mga joke ko la day jay. Ora di ka anak nga may sa, ada di seminaryo, grade 12 ban. Lag, padi kan tulatan. Agdanag, ora di bayaw ko, agdanag, ta sinunto ka no ti mangtaraken kada. Adunto mangtaraken kada kayo. Ang dapat yun. Ang dapat yun. I-situate tayo, di bagbagi tayo, ni Abraham. Sumangsangat, ijay bantay. Imaginem, anak na, may sa nga anak na ni Isaac. Sumangsangat, ijay bantay, tibay purpose na, nangala dati pagsungrudan. Kakuna, sinaludsod pa ni Isaac kanya, natatang ayan na nga iti idaton ta. Anya nga tanga ladingit ni Abraham, dahi tanga gundaway nga, inlimlimod na mga taatiluana. Kaanak na may sa iso ti mapan na patayon nga human offering garod, idaton nga puuran, iya itok-tok ti bantay. Anya nga tangari na, DJ ni Abraham, no da kayo kumamot, sika kumamot ti ama, da kayo kuma. Kunana, ang idaton mo ta anak mo, ipuuram, idaton mo ti altar, sino nga rod ti mayat? So ano kaya naam jari na ni Abraham dito nga gundaway, talaga ang awan ti mayat, nasakit. Nagluluwa mo nga ta nga simbang sangat. Ngam naglaban ditoy, DJ feeling, human feeling, ken DJ faith. Anya ti pamati, kuna ti Diyos king kuana, idaton mo ta anak mo. Talaga nga si sasagana, idinarepot nan ni Isaacan, naramid na di altaren, idinarepot nan, alaen na di kutsilyon, patayod nan, ngam anya ti kunana, Abraham, kunana, hamo nga saktan ta ubing, nakita kon ti pamatim.
iti kasukat na niya ni Abrahamon, niya na ganan nakita ti Diyos di pamati na nga ura di kakaiso ng anak na kayat na nga idaton. Haan nga agbuteng taapaya tong palen na ti pagayatan ti Diyos. Kay di tong palen na akastan anya ti maarami den haan na tinipod. Anya ti kasukat na di pamati ni Abraham. Pagbalineng kanto nga ama dagiti nasyon kaslan to kaado ti darat ti kasukat na. Kitaan nyo di dyan niya. Di pa nagtungpal ti pagayatan ti Diyos. Uray no against our will. No maikontra di pamati tayo. Di tayo amo di so pabak na dakdakkel nga amang. Kani Apo Isus manen, kakaiso ng anak ti Diyos may maysa. Indaton namut kada tayo. Gapo di ayat na kada tayo niya tinaramid na indaton namut imbaon na ti kakaiso ng anak na. Amunan ti mapasamak nga mailan sa ti cross. Madusa, tuptupraan tayo tulaeng, ngam day nga panagtudyo ni Apo Esos, di pa nagtungulnog day nga anak, inya ti sopapak na iso day jay datayo nga tattao, na iaon tayo iti basol, iso nga day jay, oray pa jay kararag ni Apo Esos, idi maudi nga pangrabii, ingato na jay kupa, kunana, ama kunana pa namabalbalin ikatum day to'y akupa ti panagsagaba, nalagay piyo ko na nga dayay, namabalbalin ikatom dati pa nagkupa ti panagsagaba, ngem masapul ang matungpal ti pagayatam, dayta pagayatam ti matungpal. At damo DJ rinaan ni Apo Jesus nga masaktan, isugurod nga naglingot pa ti dara. At damo di rinaan, no kunana namabalbalin ikatom dati ako pati panagsagaba, ngem dayta pagayatam, DJ manen. Di pa nagtulnog iti ama against DJ surutan jay katatao. Anya man ang timbungan na. Hindi yan. Idinalpasa ay di sakbay nga mga ni Apo Isosen, imparang nang tiranyag na. Nga ti panagtungpal na iti ama, uray no mapapatay, uray no masapsaplitan, uray matay. Anya ti kasukat na balaygi. Agungar to, dakdakkel to. Iso daya imparangarang na ti kinasi asino na, di panagungar. Tama imbaga na nga abaken nanto dayem mo ti bunga ti panag tudyo na. Kuno da tayo kakabsat iti panagbiag tayo. Adu dagiti gundaway nga aglaban di kayat tayo akas tao ken di kayat ti Dios. Adu dagiti gundaway nga di decision tayo. Ad-adda nga nadagdagsen di pagayatan tayo. Nangruna no maipapan iti pamati. Nagrigat no dadumay nya nga iti maalalak ita. Apay nga tumulong apay nga mapanak ag-serbi ko mataan niya nga iti maalak. Dadya ti laban. Kunana nga rin na daduma ka, awam mo swildwak. Nagmaya mga dadya ka na ko ba, sayang di may isa nga aldaw. Kunana dadya. Dadya human will. Dadya ayat dadya rin na tayo against dadya pamati nga may papankin ni Apo Diyos. Di tayo ammo nga dadya panagtudyo tayo kenkwana, anya ti kasupapak na ni Abraham kakaslagbalin nga kaado ti darat ti baybay ti anak mo. Di may sang indaton na naganak. Nasukatan ti ado. Orehan nga natay ni Isaac. Kasi magkanya tayo. Di may nga sakripisyo. Pagsasaon ni ay Aposobispo Emerito. Ernesto Salgado, anya ti kunana. No tumulong ka, ore ti panagtulong tayo. No tumulong ka iti pobre, kunana. No agsubli, triple. Padasem nga surutan di kayat ni Apo Diyos. Serbiam ni kabsat mo, kita dagitay makurkurangan. Ited mo ta kinapakumbaba, agsubli, mamintlo a kinapakumbaba. Ited mo ta ayat, agsubli, maminribo nga ayat. Haan nga di pampanunutom di so papak na. Haan garod nga maturog ti Diyos kuna tayo. Di garod pagsasao tayo nga, haan nga maturog ti Diyos. Amuna di aramidan tayo. Amuna di jari na tayo. Isang ano, ited tayo di amin tayo kengkuan na, padasem may sanga oras lang nga pamati, may sanga oras lang nga kararag. Di mo amuno ka sa kadakkel ti so papak na nga ited na. Kunak pa'y kadaga dyan nagkasar idi na minsan. Hanyo madmadlaw, awampay ti pamilya nga nakitak nga manakimisa, nagbalaygi, dahit ay niya manakimisa, naunad ti pamati, daawang pa'y nakitak, dahit ti pamilya nga nagtaltalog kini Apo Diyos ka, haan nga nagbalaygi ti panggap dahit ti biyag. Kaadwan na,
nagbalaygi. Adda mo dagiti nabalaygin ngam no awan ni Apo Dios mawara. Adda mo dagiti successfulan nga kuna tayo ngam no awan ni Apo Dios iji pamilya mawara. Isu nga kinukit-kitaan tayo kakabsat, di basit a sakripisyo agbunga iti ado. Di basit a tulong mo di mo ammo agbung bunga iti ado. Di basit nga kinapakumbaba agbunga iti ado. Uri di basit nga isum mo baka makaisalsalakan kan ti tao. Di basit nga pamagbagam kinikabsat mo panangisakit mo baka makaisalsalakan kan ti tao. Uri kadyo kumustaan na kalaeng no daytay medyo masadot ka pa nga mang kumusta, masadot ka pa mang kata membro ti pamilyam ka depressed gaya mo nagkakapsot gaya mo dim la maiturod nga kumustaan matayon di kampay kumustaan baka di pa nang kumustam laeng ka nagdakkel ngayam nga banag kanya na makaisalakan kagayam ti tao. Isu nga uri di basit nga ited tayo kakabsat no na impapuswan kasla mo ni Abraham at talaga sinurot na di pagayatan ti Diyos. Nasurutan na di pagayatan ti Diyos, maipapanti panagayat, baka di tayo amo, makatultulong tayo, maka-inspire tayo. Baliktadin tayo mat. Di basit nga itangsit mo, kita agwaras na gado. Basit nga switik mo, kita agsubli mamin ribo. Lapadasin nyo. Agagom ka basit na kita naka-irot na biyag mo, na-irot nga biyag mo. Iso nga kasi mo laeng no ni Apo Dios haan nga maturog. Kitkitaan na di pamati tayo. Kitkitaan na di panangidaton tayo ti tiyempo tayo. Kitkitaan na mariri na di panangited tayo ti puso tayo nang runa kadagiti kakabsat tayo. Alaawis kada tayo kakabsat. Uri no kumusta man la kadagiti pamilya tayo. Uri basit man lang nga panangidaton kadagiti kakabsat tayo. No addaan puso dayta di mo ammo baka agsubli maminaribo. Wano makaisalsalakan mo gayam ni kabsat mo. Ala, awis magkada tayo. Tapno agbaliw tila nga tayo. Kas ano? Mabalin mat at agpeke tata tila nga. Iteraon tata sa ngagarapon ngaglota tayon kita ang pumurawkan. Ngam na oren uglota tayon ka ngaglota tayon no nangisit takararuam awam mo ilata. Padasem nga dalusan. Lapadasin nyo. Padasem nga itkatun dagitagura. Padasem nga kirkiran kadagitay sakit tinatum kada kinatangsit agran yan natural data nalawag natural data ngam no napunpun no adayo ka payla nga makikita dan tarupang mo no napunpun no awanen na adayo ka payla nga kasla ka lamang ilunlunod ti itsura mon huwag kakabsat nagmayat ti panagbaliw ti lang ni Apo Jesus apaya impakita na nga uri ag sagaba dakdakkel tinamnama ti panagungar. Uri di basit nga sakripisyo tayo, addan tulat ta panagungar. Uri mo no agsaksakit, agproblema, matutuukan tayo. Parang nati kinasiasino na agranyag, addan tulat taranyag. So kunana nga rod ka, there is always light at the end of the tunnel, kunana day jay, addalat talawag, di pagpatinggaan ti tunnel. Kaday tamot at imang tinamnama kada tayo kini Apo Jesus. No naglawag iso na, nagungar iso na, aglawag tay tumet. No surutan tayo met ti pagayatan ti Ama. Padoyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Dios. Ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ani Jesu-Kristo, bugbugtong anak ti Dios, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios, naiyanak saan anaparswa, Dios sa kasmatlang iti Ama, ket gapu ken kuana naaramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog na naggapo sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto ak patingga mamati ak met ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag iso agtaod iti Ama ken ti Anak
ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati ak met ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti managayat nga ama, kasken San Pedro, awan rumor abalikas, no masapol nga agsao tayo gapo, tanudaduma, malapunos tayo iti siddaaw, gapo ta saan tayo, ampan nakabigbig tinadyosan nga kaadana iti sibay tayo, sumaklang tayo ken kuana ket kuna tayo, apo denggem ken paraburam dagiti tattaom. Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti simbaan ana isaknap iti sangalubungan tapno na iti panagayat da kada tayo kas iti panagayat ni Kristo kadagiti adalan na kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. Agpaay kadagiti agpanpanday linteg tapno dagiti laeng napateg iti ebanghelyo ti igakatda agbalin alinteg. Ket agbalin met ti biagda saksi ni Kristo nga Apo tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. Agpaay kada tayo amin ang makipagrambak iti Eukaristiya. Tapno agbalin ti biag tayo kas naimeng akalapaw. Ama magbaliw iti biag dagiti saan unay ang mangipirpirit ken Kristo iti baet tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. Agpaay kadagiti nabaybayan kinasugatan iti rikna. Tapno paimbagen ti ayat ni Kristo dagiti sugat da. Ket maikanda ti gundaway a matikapya kadagiti nang sugat kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. Agpaay kadagiti saan pay a makabigbig iti ayat ti Dios iti aglawlaw da. Tapno masarakan da itangayat kadagiti tattao a makalangyan da iti inaldaw. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem ken paraburam dagiti tattao. Agulimek tayon temet dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggem ket paraburam dagiti tattao. Ama ken namarswa kada kami agyaman kam ken ka iti biag ken trabaho ni Apo Jesus iti baet mi. Ikan na kam di sermata ken tured a makipased iti pagariam. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Amin nga daing ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan ni ken ka. Amin namin ngayon kang makita, kaput daya pinadang mida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arap ti umay mi itayawat naggapo ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga daing ka pinarswa,
babaen, ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaput na yan, pinaadamida, na urnos da, nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti edaton kadagita imam, Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamay kapagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ni Iglesia na. Dawatin mi Apo taday ti asakripisyo, dalusan na kamkuma babaen, dalusan na kamkuma kadagiti basbasol mi, ket pasantuen na kami, tapno mapudnuan minto, arambakan ti papatay ken panagungar ni Kristo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo dagita posposo yo. Kandadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno na ya may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo kalpasan ti panangipakdaar na kadagiti disipulos na daydi pa nagtutuok na. Kinayat na nga impaneknek a babaen metlaeng ti panagtutuok na. Maragpat na ti gloria ti panagungar na. Ket pinasaksyan na daytoy babaen ti lenteg nga inladawan ni Moises ken babaen dagiti propetas nga inladawan ni Elias. Anan sata makidanggay kami kadagiti bertudes ti langit ket sangsang kamaysa kami amang tan-ok ken kaditoy daga ket kantaan mi tadayag mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin apaswan. Di langit ken daga, napno dayti patay daydayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagang ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno ay Apo, habiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idisak bayayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso mayawat to amay paay kada kayo. Hasta matakalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kaalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kaalis ti dara ti baro ken nagnanayon a tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inakam isalakan sika nanubod ti sangalubongan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo, apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidem kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag, kat magiranod kam to, ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, magikadwa kam tukad met kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw ito'y, tikanen mi, tipatinayon aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, mamanugod iti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngiti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi kan ti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam titoray ti panakabalin kindayaw, taganayon na dinto agsartay. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Hadtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, kamiti may salay nga sao mapaimbag tun ti karawat. O Apo mia Jesus, di ka nagbuteng iti cross,
di ka impaidam tayat mo. Mangiwaragawa kinapuno, ikan na kami kadi. Ture dayat nuan asudi, punasem katikinadakesmi, iti krus mo sumurut kami. O Apo mia Jesus, angka ng kwemi iti krus, narigat ngawatin kayat mo, mangiwaragawa kinapudno, ikan na kami kadi. Ture dayat nguan asudi, punasem katikinadakesmi, iti krus mo sumurut kami. O Apo mia Jesus, di ka nagbuteng iti krus, di ka impaidam tayat mo, bangiwaragawa kinapudno, ikan na kami kadi. Ture dayat nguan asudi, punasem katikinadakesmi, iti krus mo sumurut kami. Kumararag tayo. Irok noy mi kan kaapo, ti di mayas bang panagyaman mi, gapo ti pannakiranod mi, kadagiti nagloryaan, a misteryo ti Eucharistia. Ta idinto tadda kampaylaen dito'y daga, impaimon, mairaman kami, kadagiti banbanag, ana ilangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari kan ka, ititimpoyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin din na santuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo Diyos. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinen yu'y dangadala, bunyagan yu ida, iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo,